Кашни йытта сӑн ӳкерсе интернет уҫлӑхне кӑлармалла. Шупашкарти анчӑксене вӑхӑтлӑх тытакан пунктра ҫак проектпа ӗҫлеҫҫӗ. Вӗшле, Стаффорд, Алабай. Тем тӗрлӗ йытӑ та пур кунта. Паян Шупашкарти вӑхӑтлӑх тытмалли пунктра 360 ытла йытӑ вырӑн тупнӑ. Вӗсен кашнийӗн тӗрлӗ шӑпа. Акӑ Брунона Ҫӗнӗ ҫул каҫӗнче кунта кӳрсе килнӗ. Вӑл тӗп хулари суту-илӳ ҫурчӗн алӑкӗ умӗнче выртнӑ. Иртен-каян шикленнипе ӑна илсе кайма ыйтнӑ. Центрта тӑрӑшакансем пӗлтернӗ тӑрӑх, вӑл ухутана ҫӳренӗ йытӑ пулнӑ. Урине ыраттарсан операци туни те паллӑ. Вӑйсӑрланнипе хуҫи урама кӑларса янӑ хыҫҫӑн халӗ унӑн килӗ кунта. Ратна вара хӑй сыхлакан предприяти ҫука юлсан Шанталь ҫурипе центра лекнӗ. Паян уншӑн чи савӑнӑҫлӑ кун. Кӳкеҫрен килнӗ Петровсен ҫемйи ӑна ҫӗнӗ киле илсе каять. Мы приехали сегодня. Эпир кунта урӑх йытта илме тесе килтӗмӗр. Нимӗҫ овчаркине илсе кайнӑ тетӗнер. Ҫавӑнпа та Алиса хӗрӗмпе паян центрти йытӑсене тепӗр хут пӑхса тухрӑмӑр та Раднӑна суйласа илтӗмӗр. Хӗрача савӑнӑҫне пытармасть. Йытӑ уншӑн чӑн-чӑн тус пулассине калать вӑл. Шкулта лайӑх паллӑпа вӗреннипе ашшӗпе амӑшӗ ҫак парнене тума йышӑннӑ. Ҫемье пӗчӗк ҫура та илме пултарнине, анчах вӑхӑтлӑх тытакан пунктри йытта илсе ырӑ ӗҫ туса пулӑшнине палӑртать. Ҫитменнине кунти пур йытта та стерилизациленӗ, сыхлӑх прививки тунӑ. Йытӑсен ҫуртӗнче ӗҫлекенсем каланӑ тӑрӑх, вӗсене вара кирек мӗнле пулӑшу та кирлӗ. Йӑвасене юсама ӑста арҫын алли пулсан кунта темпех хӗпӗртӗҫ. Тӑватӑ ураллӑ туссемпе уҫӑлса ҫӳрекен тупӑнсан, апат кӳрсе паракан пулсан, чи кирли вара кунти йытӑсем хӑйсен килне тупсан тем пек лайӑх пулнине калаҫҫӗ вӗсем. Ҫак тӗллевпех пуҫаруллӑ ҫамрӑксем кунти анчӑксене хулари паллӑ ҫынсемпе ӳкерсе интернет уҫлӑхӗнче фотоӳкерчӗксем сараҫҫӗ. Паян вара наци телерадиокомпанийӗн журналисчӗ Юлия Важенина Тесса йытӑпа сӑн ӳкрӗ. Вӑл хӑйӗн социаллӑ тетелӗсенче ку хӗрлемес йытӑ пирки тӗплӗнрех каласа парать, ун валли кил тупма тӑрӑшать. Проект уйӑх ҫеҫ ӗҫлет-ха, унӑн пархатарӗ вара пурах. Ҫак тапхӑрта тӑхӑр йытӑ хӑйӗн хуҫине тупнӑ.